Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam, ketahuilah, anna salahad dunya wad dini mauqufun ala sihhatit tafakkur. Anna salahad dunya, sesungguhnya kebaikan dunia, wad dini, dan agama, mauqufun, ialah tergantung, ala sihhatit tafakkur, atas keabsahan berfikir, merenung. Wa man, dan barang siapa, u'tiya, yang diberikan, haqqahu, kepada haknya man, minhu, dari tafakkur, akhadha, berarti telah mengambil siapa man, bihadzin wafirin, dengan bagian yang sempurna, min kulli khairin, dari seluruh kebaikan. Wa qad warada, dan sungguh telah diriwayatkan, sèttong bâdâ dhâbu, "Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sanatin." Adapun berfikir 1 jam khairun, ialah lebih baik, min ibadati sanatin, daripada beribadah 1 tahun. Wa qala Aliyun, dan berkata siapa Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali nèka unik. Èdhâbuin karramallahu wajhah kadhibi'. Mènabi laènna Abu Bakar, Umar, Utsman radhiyallahu anhu. Mènabi Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Karena ca'èpon Sayyidina Ali itu memang tidak pernah tidak Islam. Islam. Tidak pernah kafir, Islam. Jadi tidak pernah Sayyidina Ali itu ibarin pernah jadi orang kafir pas masuk Islam, ndak. Jadi Islam. Sehingga disebut karramallahu wajhah. Terus kemudian ada satu riwayat, Sayyidina Ali itu tak pernah ngolatin dâ' ka kemaluannya. Jadi makè mandi, ta' ngatao'en. Adâ'. Sampèyan kan hafal. La ibadata kat tafakkur, tidak ada ibadah yang memiliki keistimewaan kat tafakkur seperti berfikir. Wa qala ba'dul arifin, dan berkata sebagian ahli ma'rifat rahimahullah, "Al-fikratu," adapun berfikir atau merenung, "sirajul qalbi," ialah cahaya hati. "Fa idza dzahabat," apabila hilang apa fikrah, "fala idha'ata," maka tidak bersinar lagi, "lahu," bagi qalb. Jadi, dasar pertama, tafakkur itu dalam kehidupan sehari-hari, kita memang harus memberikan ruang kepada tafakkur. Tafakkur itu namanya merenung. Jadi, kaulâ bân panjhennengngan harus mengasih ruang, kodhu bâdâ nèng è dâlem saarè samalem ibadah tafakkur, sambi kèr-mèkkèr. Berpikir tentang keagungan Allah, berpikir tentang nikmat yang diberikan oleh Allah. Jadi, kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn sehat sampè' mangkèn. Detik-detik akhir. Kaulâ menyatakan detik-detik akhir, bukan akhir. Ngghi. Kaulâ menyatakan puasa mangkèn nèka detik-detik akhir, bukan akhir. Bisa saja akhir, bisa saja besok masih ada. Pak, pajelas nèng sampèyan nèka. Sampèyan nèka noro' ka kamma pajelas. Sampèyan jhâ' ghâ-oghâ. Bilâ sampèyan jhâ' noro' hisab, pon la parcajâ, kèng jhâ' ghâ-oghâ sampèyan. Bilâ noro' hisab, sampèyan pahisab sakalè. Bilâ noro' sampèyan jhâ' noro' hadis, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi," bahwa puasa karena melihat bulan dan berhari raya melihat bulan, itu berarti sampèyan kodhu atoro' dhâggi' sidang isbat pemerintah. Paham, ngghi? Polana sampèyan ya padâ ta' kèra tao ngabâs bulân kèya enten. Bân polè kanto, ponapa datarannya kurang begitu tinggi. Jarang Pamekasan, kèng pernah Pamekasan melihat langsung. Ya, kemarin melihat ngghi Pamekasan kemarin nih. Waktu tanggal 1 ngghi melihat bulan puasa. Jadi, sehingga kaulâ, saya tidak mau melarang sampean ikut yang mana, monggo, kèng jhâ' ghâ-oghâ. Paham, ngghi? Bilâ sampèyan la ikut hisab, pahisab sakalè. Bilâ sampèyan ikut sidang isbat, sidang isbat sakalè. Pokokna jhâ' maduwâ sènga' kaulâ mènta tolong ka sampèyan, ngghi. Pakokoh pèkkèrra. Dhâggi' sampèyan noro' hisab, ngghi. Noro' hisab. Ampon èyatorè sampèyan, kèng pahisab sakalè, abhâjâng, bâh, lagghu'. Jhâ' ghi' ca' mabecca lagghu'. Dhâddhi, ca' mabecca paghi' abhâjâng adu malem. Jadi kan berarti kan ghâ-oghâ sampèyan. Walaupun bâdâ hokom, jâèpon sholat Idul Fitri niat qadha, bâdâ sè adhâbuwâghi ollè. Kèng kan ta' patè anu kènè. Nèka bâdâ pendapat bi' kaulâ èbukka nèka. Dari seorang tokoh ahli falak, faqih, bi' kaulâ èbukka'a nyamana. Kiai Haji Muhammad Tabari Syadili, pengasuh Pondok Pesantren Al Husna Priuk Jaya, Kota Tangerang, Provinsi Banten. Beliau itu siapa? Torè malè ètemmo, malè ta' ghâ-oghâ ghi. Beliau nèka tim Falakiyah Kemenag dari tahun 2009 sampai sekarang. Ketua Lembaga Falakiyah Provinsi Banten dari tahun 2015 sampai sekarang. Tim Komisi Fatwa dan Hukum MUI Tangerang tahun 2005 sampai sekarang. Pengurus Lembaga Pengembangan Tilawah Al-Quran, LPTQ, nèka Kota Tangerang. Pokon alèm lah, nèka pokon la ta' wet-ruwet nèka. Tèngghi? Pon, kaulâ mator ka panjhennengngan. Beliau ka'dinto ternyata bi' kaulâ congo'. Nèka polana ahli falak. Ternyata nolès status Kè Tabari Syadili nèng Facebook, bagi kaum Nahdiyin. Rèng NU, rèng NU ini kan punya keyakinan bahwa harus melihat bulan. Bagi kaum Nahdiyin yang ikut Lebaran Idul Fitri 1444, hari Jumat tidak menunggu sidang isbat, berarti puasanya kurang satu hari. Berarti harus diqadha. Ini ya, bukan pendapat saya ya, pendapat dari Kiai Haji Tabari Syadili, ahli Lajnah Falakiyah. Mon kaulâ ta' tao, ten, kèng kaulâ ghun mangkèn ghun ngabâlâ ka sampèyan. Tapi kalau memang nanti malam nèka pemerintah menyatakan bahwa nanti malam itu adalah hari raya, ya ta' osa qadha. Mayu lagghu' ngobbhâr mercon dhâggi' malem. Ngobbhâr petasan, tor, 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 Allahu Akbar, Allah, sanèka. Kèng mon sampèyan ghâ-oghâ, acora' la ru'yah, acora' la hisab, sanèka. Kèng mon sampèyan hisab, pajhât la atoro' hisab sampèyan, ya torèn, dhâggi' pon. Ya torè pon. Lagghu' la ca'-bâbâcca ghânèka pon. Atana' ca'-lèca' lagghu' ghânèka. Kèng sampèyan mon ghâ-oghâ, ampon. Tèghâl jâ-kajâ. Kalau memang nanti malam, kalau memang nanti malam sidang isbat menyatakan bahwa bulan tidak terlihat. Mon terlihat, apa ma? Iyâ, ma nyarè alako apa asa alako? Haram. Kalau memang bulan nanti malam terlihat. Kalau tidak terlihat, mon ghulâ noro'a karena ghulâ warga Nahdliyin, ghulâ noro'a sidang isbat karena ghulâ meyakini ru'yah bânnè tim, bânnè hisab. Ampon. Lah, jadi bhâi la. Ampon, sampèyan malè anu, dâ' remma rèya kana'. Apa asa apa dâ' remma rèya. Atellan apa na'? Mon ghulâ jâwâbbhâ sèttong. Dântè' pamarènta dhâggi'. Mon malè ta' osa, ta' osa wet-ruwet. Jhâ' ghulâ padâ ta' tao ka falak rèya. Sampèyan padâ ta' tao kèya. Lebih aman apa? Ya noro' pamarènta, Ka'. Bhender, ghi? Oke. Noro' pamarènta lebih aman, aman. Ampon, la ta' osa wet-ruwet. Sampèyan lagi menurut, padâ ta' tao kèya, jhâ' maghi menurut sampèyan. Oh, berarti Ki Musleh itu tidak punya pendirian. Ya, andi' pendirian. Apa pendirian? Noro' pamarènta kok. Maghi la no-mano bhâi. Ghulâ jhâ' sakènga lagghu' ngakan apasa dumalem, buru ghulâ ngoca' tidak punya pendirian. Kan èngghi. Mon ghulâ la karena sidang isbat. Sidogiri ikut sidang isbat. Ampon dinyatakan sudah. Nurul Jadid Paiton Probolinggo, ghuru kaulâ noro' sidang isbat. Bahkan Banyuanyar noro' sidang isbat. Bah jhughân, bânnya' ulama noro' sidang isbat. Jadi, anapa ma' noro' sidang isbat? Aman, ghi, jhâ' rèng rowa la bâdâ sè nyarèyaghi, bân ma' wet-ruwet nyarèya dhibi'. Ko' ma' ghetton, mon la bâdâ sè nyarèyaghi, dhu ma' ghi' wet-ruwet nyarè dhibi'. Paham? Pangoca', arè kèng pamarènta arè nunda tellasan, tunda ra tellasan jârèya. Sèngko' ta' haram, ngara. Adâ' tundaan, kèng jhât lagi 1 derajat koma 5 sekian. 50 berapa gitu, kaulâ kita anu. Nèka kaulâ. Jadi, hanya dâgghi' nèka, kira-kira, kecuali kèng saktè dâgghi' nèka. Saktè, pola bisa kaulâ. Nèka 1 derajat, 1 derajat dâgghi' anu. Mangkana pondhuk kaulâ nèka ampon la èomomaghi bahwa hari Sabtu nèka tinggi hilal, hakiki, 1,58 dâgghi'ân. Sedangkan yang bisa dilihat 3. Dâri 1,58 ka 3, abit ya, bulân ta' nèng tajâ jâ. Nyobbul dhibi' dhiyâ. Sanèka. Polana ghâridhu nèka. Polana nèka anto ghi' mabâdâ haul Syaikhona Kholil arè Jum'at. Ghulâ ghi' bhuru messen es, la ta' ètarèma'a. Polana ca'anna. Tellasan dâgghi' ma' ghi' alako ghi' bâdâ acara èkowa. Napa ta' èkala' mangkèn èko, can nyaèna ghi' bhuru, soro kala' mangkèn, arapa can? Jhâ' tellasan, lagghu' pon pastè ko. Abu, sapa sè mastèyaghi ghun? Mon ghun juwâl es jhâ' wa-matowa. Kèng mon bâ ternyata dâgghi' pengumuman nèka bâdâ, bi' ghulâ soro pabâli pèssèna. Sèra sè majâr, soro pabâli bi' ghulâ. Bâs sèra sè aromasa majâr, bhentang. Mon dâgghi' aromasa majâr, bâ ternyata tadâ' pèssèna, ghulâ sè majâr, na'. Èngghi, saghâmi èbu jârèya tako' ghâridhu. Pèssè, kè? Sosok korang 2.000 ghâridhu. Apa polè dâlâ saghâmi èbu. Enten ghulâ ta' ngakan pèssè saghâmi èbu ghânèka ten. Èngghi, bhentang. Ayo bukka' mon ghulâ roma 24 jam. Enten, enten ta' kèra ngala' pèssè saghâmi èbu ghânèka ghulâ ten. Kèng anapa ghulâ ma' pagghun madâteng nèka polana? Polana nèng sederajat. Mon sederajat, can ghulâ ta' mungkin ten dâgghi'ân panèka pemerintah mengumumkan bahwa ada. Sanèka lè. Mangkana ghulâ yakin, mangkana ghulâ noro' sidang isbat. Tèka lempèyan noro', sekali lagi, ghulâ bânnè alarang empèyan. Kèng sènga' jhâ' ghâ-oghâ. Ghulâ bânnè alarang empèyan, empèyan noro' hisab, ya torèn. Ghi? Oke, sènga' jhâ' ghâ-oghâ. Ompama empèyan pas-pasa'an panèka bâdâ sè ngadâ'ân, bâdâ sè modiyân, ghulâ yakin empèyan ngala' sè budiyân. Yakin ghulâ. Lè, mon pasa'an pas ngala' ru'yah. Tellasan pas ngala'a hisab. Ala jârèya sè koca' ghâ-oghâ, tè. Èngghi. Nèka polana, kenapa saya telocor ngoca' nganèka? Polana mangkèn nèka ghâridhu è bâbâ. Parman salbut mangkèn. Oh, koco' apon tao apa. Èngghi, sè penting ghulâ pon ngabâlâ bâdâna. Bân ghulâ sudah bertanya kepada ca-kanca ahli hukum, kadhiponapa, kadhiponapa, kadhiponapa. Kalau konsisten, ya torèn. Panangghâlânna jhât konsisten hari Jumat, ke panangghâlân. Pas ternyata apa jhât sè tegghu' adalah hisab, ya torèn. Bismillah. Pokokna sènga' jhâ' ghâ-oghâ. Mon sampèyan jhât noro'a, jhât lakar molaè dâri awal ru'ya, ru'yatul hilal, ya jhâ' ghâ-oghâ, noro' ru'ya sakalè dântè' sidang isbat. Paham, ghi? Pon. Wa majaril fikri katsiratun. Adapun objek-objek berpikir katsiratun ialah banyak. Faminha, maka sebagian dari majaril fikri, wa huwa, adapun al-fikr asyrafuha, adapun paling utamanya majaril fikri, an tafakkara, harus berpikir engkau fi ajaibi masnu'atillah, di dalam keajaiban cipta-ciptaan Allah al-bahira, yang mulia, yang mulia. Wa atsari qudratihi, dan jejak-jejak kekuasaan Allah, al-batinati, yang batin, wadh-dhahirati, dan yang lahir. Wa ma, dan sesuatu, batha, yang tersebar apa ma minal ayat, daripada tanda-tanda kekuasaan, fi malakutil ardi, di dalam kerajaan bumi, was samawat, dan langit. Wa hadzat tafkir, adapun berpikir ini, yazidu, akan menambah apa tafkir fi ma'rifatika, di dalam ma'rifatmu, bidzatillahi ta'ala, pada zat Allah Ta'ala, wa sifatihi, dan sifatnya Allah, wa asma'ihi, dan nama-nama Allah. Wa qad hassallah, dan sungguh mendorong siapa Allah, alaihi, biqaulihi, dengan firman Allah, "Unzuru madza fis samawati wal ard." Unzuru, perhatikanlah kalian semua, madza, apa saja, fis samawati, di langit, wal ardi, dan bumi. Wa anta, dan adapun engkau, min ajaibil masnu'at, termasuk keajaiban ciptaan-ciptaan. Fatafakkar, maka hendaklah berpikir kamu, fi nafsika, dalam dirimu. Qala Allahu Ta'ala, berfirman siapa Allah Ta'ala, "Wa fil ardi ayatul lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun." Nèka ayat tegghu' nèka. "Wa fil ardi ayatun lil muqinin." Dan ialah di bumi ayatun, adapun tanda-tanda kekuasaan Allah, lil muqinin, bagi orang yang yakin. "Wa fi anfusikum," dan di dalam diri kalian. "Afala tubsirun," apakah tidak memperhatikan kalian? Pon, pèrengngaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Empèyan ta' osa entar ka kaju kassa. Empèyan ta' osa entar ka, ponapa? Dârâ kassa. Empèyan ta' osa entar ka bânnya' kassa. Ta' osa entar ka kamma, bhunten. Ngabâs abâ' bhâi ampon bisa berpikir tentang keagungan Allah. Èngghi. Coba, bi' ghulâ empèyan èajhâghâ, nèka hasil pengalaman dâri segghut keluarga ghulâ sakè'. Ghulâ sering berhubungan dengan dokter spesialis. Keluarga ghulâ nè segghut sakè'. Du'aaghi terros sehat. Ghi ghulâ jhughân, sampèyan jhughân. Ghulâ mèkkèr nèkè. Ghulâ pernah, oh, Kiai Hasyim nèkè, Kiai Hasyim nèkè kana. Ghi mondhuk nèng Jember. Maso' ka ruang praktek nèka ternyata bâdâ THT, THT ana'. Dhâddhi bâdâ THT dewasa, bâdâ THT ana'. Èngghi, dhâddhi dokter nèka sè spesialis hidung, tenggorokan, telinga, ghâruwa. Dhâddhi bâdâ ana', bâdâ dewasa. Dhâddhi bânnè ghun dokter ana' malolo, dhâddhi terros ka pèng-kopèng bâdâ khusus ana'. Dhâddhi ghâruwa sè THT, ghâruwa. Ghâruwa ta' nèng nambhâi jantung, dan. Berarti ghun THT malolo. Arè mon manossa, malè onèng sampèyan. Paham, ghi? Sè ri'-bâri'na binè ghulâ ghâruwa, sè ècolo' kassa. Ghâruwa, Pak, dokternya nyaman dokter spesialis bedah mulut. Dhâddhi ta' bânnè ka kopèng, pas nèng è ruanganna ghâruwa la pas colo' malolo sanèka. Bâdâ kerangka, pas ghun colo' malolo èbukka'. Ibu ini punya penyakit di sini, wah, èbukka'. Tot. Ghighi ghâruwa ghun nèng kanton. Can ghulâ. Dhâddhi manossa nèka ternyata budhu. Paham, ghi? Budhu. Allah nyipta'aghi nèka. Nyipta'aghi nèka tadâ' rèpot sakalè. Nambhâi. Kococè malarat. Lha ghânèka bhâi sampèyan pas padâ, Bu. Subhanallah, Maha Suci Allah. Subhanallah, Masya Allah, luar biasa Allah. Jadi begitu. Sampèyan ta' osa ngabâs langngè' sè tadâ' cangghâna. Ta' osa ngabâs bintang, ta' osa ngabâs bulân. Jhâ' nèka makè bulân bhâi ghâridhu. Bulân, ghân bulân èghâridhu. Sala bânnè bulân rosak rè, kè? Bulân nyo'bul èghâridhu. Ghun nyo'bul rè, nyo'bul rè kan kalowar rowa èghâridhu dhâddhi saalam, ya. Nèka, Masya Allah, can ghulâ, ya. Èngghi kan? Ya kan? Kan Allah bâdâ bânnya' orèng atanya, "Yas'alunaka 'anil ahillah." Napa Allah, ghuru, bânnya' orèng atanya, "Dâ' remma ongghuna bulân, ghuru, hillah, ghuru, hilal." Hilal bânnè hilal anu, ghi. Bânnè Surabaya. Lah, ghuru pas adhâbu, Allah ghuru adhâbu, "Qul hiya mawaqitu linnas." Katakan, hilal itu adalah diciptakan semata-mata untuk menentukan waktu bagi manusia. Èngghi. Wal hajj, dan bisa menentukan kapan waktu haji itu. Kan hajian kan tertentu. Tanggal berapa haji? Ayo. Pelaksanaan dari tanggal berapa? 9. 9 bhâi ghâridhu. È ka'assa wukuf, è kanto ghi. È ka'assa wukuf, nèng è bârâ' nèka wukuf, è kanto ghi tanggal 8. È ka'issa' ampon la tangghâl 10, è kanto ghi' tangghâl 9. Arè. Capo' bulân, jadi ghân bulân bhâi ghulâ bân sampèyan lè parowet. Allah nyipta'aghi bulân, makalowar bulân, ta' rowet sakalè. Jadi memang betul-betul nalèkana sampèyan abhâjâng, Allahu Akbar. Betul? Memang Allah Maha Besar. Èngghi. Gitu. Maka dâri panèka para rabu kaulâ bân sampèyan sudah tidak bisa jhâ-marajâ. Apa polè pas jhâ-marajâ bhâdhân, jhâ-marajâ anu, ta' bisa, bhunten. Ana, nèkè kaulâ sampèyan nèkè. Kènè. Polè rèng Indonesia, rèng Asia nèkè kènè. Sella arebbhu'ân Hajar Aswad ghuru. Ta' patè mèlo, ta'. Ta' patè mèlo. Paghi' rajâ'ân rèng sè leng-celleng ghuru, rèng Nigeria, rèng kamma sè rajâ-rajâ. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ta' bisa tèngghi sombong. Mangkana, sèra'a bhâi sè andi' sateppong mèbbher sifat sombong nèng dâlem atèna, ta' èyèdhinè bân Allah, ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Ta' èyèdhinè bân Allah, ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Napa ghi' sè sombongnga? Jhâ' nèka nè. Anè. Alpo kabbhi. Anè termasuk kaulâ bân sampèyan nè. Èsaghu cè' bhendher èngghi, makè neng-neng ghuru. Jhâ' nèka mowana sampèyan makè lemmes sama ghuru, jhâ' paksaan. Ah, lapar. Bhendher, ghi? Mon bâdâ orèng ngoca', "Kaulâ ghi' makè apasa ta' tao lapar," jhâ' bung-gambung, na. Mon ghi' adân-adân maghrib, baru berarti lapar. Pangoca' kaulâ enten, ghi' biyasa kaulâ. Iyâ, jhâ' dântè' maghrib. Mon ghi' maghrib, ghi' aghârâma ka nasè' kan berarti. Angkana kaulâ mon anu, ponapa? Mon buka'an ka'dissa', segudhân, segudhân, segudhân langsung pangakan. Mon la cè' lapar. Jhâ' makè abhâjâng, wah, amonyè. Terros, terros, pas kabhuru. Bâdâ imam masala ngimamè, pas ghi' awirid. Mara rajâ ghi' awirid kok. Makè imam masala. Tango la ngakana kadâ', tèmbhâng ghel-pegghel ka imam. Ta' ghi? Tèngghâl ta' osa im-majâim, mon kèng jhât la mellak mayu kadâ', la patèrè. Ta' osa paghi' ngènom aèng sakonè', pas korma sakonè'. Ayo, ayo, sholat, sholat. Tapè bhâjângnga rakaat pertama kulhu, rakaat kedua inna a'thainakal kautsar. Berarti kabhuru rowa. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Langsung adu'a. Bismillahirrahmanirrahim. Pas ta' sholat sunat ba'diyatal maghrib. Ayo, ayo, sabuka. Kabhuru berarti. Yâ ngakan, yâ jhâ' pas tengnga-tengngaghin, kala' taè santai, robo, robo, yâ tello pèrèng, pa' pèrèng. Harus makè sè abhâjâng. Mayu sè abhâjâng kana' mo-temmo marèn nang-tennang kaulâ. Mo-temmo marèn. Ya Allah, nyambelli sampèyan, pon. Sip. Yâ, dinah, la apa jhâ' ta' haram makè sambelli. Jhâ' du-kèridu nèka. La sambelli. Yâ, mon ta' nemmo sè sambelli, yâ, ngala' sè ta' osa sambelli. Tellor. Ah, du-kèridu, sampèyan. Yâ, ngala' jhuko'. Jhuko' tasè' rowa. Aro mellè ta' wet-ruwet. Ta' nyambelli yâ, kana'. Marèla. Apa ma' mellè ko' tasè'? Jhâ' ko' tasè' ta' osa belli, dhâddhi nyamanan dhi. Ini dâ' remma bâlâ caca sampèyan, jhâ' du-kèridu polana sambelliyan ghânèka. Tenang-tenang. Kèng sè tè' kaulâ minta tolong, bâdâ sè wâjibhân tèmbhâng du-kèridu tellasana. Napa? Zakat fitrana jhâ' kaloppaè. Ghi? Ghi, zakat fitrana. Modâ zakat fitrana berapa? Berapa kilo? Coba dibulatkan. Ih, jadi dua aja 3 kilo. Seberapa kan? Kan berapa 3 kilo? 30.000. Ya Allah, 30.000. Roko' Surya kan berapa? 25.000. Ya Allah, ghun nambâi 5.000. Bân korè'en, mon bân bâi kopina berapa? Ta' pas 50.000 bân dângghurèngnga jârèya. Berapa? Sataon 30.000. Masa ta' mampu, ah. Kecuali sampèyan kèng jhâ' ta' mampu, sè kakan la kèna tadâ'. Tora' malarat, yâ, sedih. Pokoknya sè kakana tadâ' manahan. Jhâ' nom-anom sampèyan. 30.000, bâjâr. Dhâri bâjâr. Kan bilâ ghi' Muslim? Mangkèn patèrès pon, jhâ' ghi' no-ano. Oke. Ya, mon atellas laku sebelum sholat Idul Fitri. Sènga' jhâ' kaloppaèn, bâjâr ghânèka. Ghânèka polana wajib. Èngghi? Ka pasèra, ya? Ya, ka sè bellu' rowa, "Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin," ka rowa. Jhâ' ghi' atanya jhâ' ka pasèra. Sè neng Qur'an la bâdâ. Dâggi', ka rowa pon. Mènabi bâgi ka anu, jhâ' ghi' nya'-bânnya' carèta la pas bâgi. Kopi bâdâ, nya' lu atanya rèng-orèng satèya. Èlakonè ente', èlakonè. Empèyan mon èberri' ca'-bâca'an bân kèyaè, ghuru pas tadâ' bitongna, ghuru, jhâ' tadâ' 30 tong kalè, jhâ' tadâ' 100 kalè, ghuru. Dhuli molè empèyan. Nèka bâca, Cong. Congo', ma' tadâ' bitongna. Dhuli molè, ngoca' empèyan, "Alhamdulillah." Ghuru maghi bâca sakalèyan, ta' sala, ma' tadâ' bitongna. Mon nya'-bânnya' kaulâ tanya, empèyan pas ngoca'. Ka'dinto saponapa kalè, ya? Ya, mon engko' jiyâ 100 kalè. Nah, ta' lè berrâ'. Paghi' tanya'aghi. Mènabi pasaèn èngghi. Wo, mon sè mandhi, iyâ, Cong, pasaèn. Ah, la ta' ngakan, dah. Wè, terrossaghi polè. Mènabi motè, kèya. Wo, mandhi sara, Cong. Adâ' la, ta' ollè kan jhuko' la. Paghi' tanya'aghi. Ollè apolong bân binè, ghi? Ya, mon sè sa'-bisa'an la, ghâllu. Adâ'. Ah, jadi apa sè dhohir batin, jadi? Arapa makè tanya-tanya'an? "La tas'alu an asya'a in tubda lakum tasu'kum." Jhâ' nya-tanya'aghi mon kèra jhâ' jâwâb jhân maberrâ'. La jhâ' tanya-tanya'aghi. Kecuali masalah hukum wajib. Èngghi? Wa yanbaghi, dan sepantasnya, anna tafakkura, sesungguhnya tafakkur, fi ala'illah, di dalam nikmat-nikmat Allah, wa ayadihi, dan kekuasaan Allah, allati, yang, awsala, menyampaikan apa tafakkur, ha, kepada ala Allah, wa ayadi, ilaika, kepadamu, ha, kepada, oke. Allati, yang, awsala, menyampaikan apa tafakkur, ha, kepada ala Allah, wa ayadi, ilaika, kepadamu, wa ni'ami, dan nikmat-nikmat Allah, allati, yang, asbagha, menyempurnakan Allah, ha, kepada alaihi wa ayadihi, alaika, kepadamu. Oh, awsala nèka Allah, ghi. Allati, yang, awsala, menyampaikan siapa Allah, ha, kepada ala Allah, wa ayadi, ilaika, wa ni'amihi, dan nikmat-nikmat Allah, allati, yang, asbagha, menyempurnakan Allah, ha, kepada ala Allah, wa ayadi, alaika, atasmu. Qala Allahu Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, "Fadhkuru ala Allahi, fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun." Ingatlah kalian ala Allah, kepada nikmat-nikmat Allah, la'allakum tuflihun, supaya kalian beruntung. Wa qala Allah Ta'ala, dan berfirman siapa Allah Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Dan jika menghitung kalian nikmat Allah pada nikmat Allah, la tuhsuha, tidak dapat menghitung kalian kepada nikmat. Wa qala ta'ala, "Wa bima bikum min ni'matin fa minallah." Wa ma, dan adapun sesuatu, bikum, kepada kalian, min nikmatin, berupa nikmat, fa minallah, maka dari Allah. Wa thamratu hadzat tafakkur, adapun buahnya berpikir ini, imtila'ul qalbi, penuhnya hati, bi mahabbatillah, dengan mencintai Allah, wal isytighal, dan sibuk, bi syukrihi, dengan bersyukur pada Allah, batinan, secara batin, wa zahiran, dan secara zahir, kama yuhibbu, sebagaimana mencintai Allahu pada ma, wa yardha, dan meridhai siapa Allahu kepada ma. Pertama, kènga'è nikmatta Allah. Empèyan mon malolo enga' ka nikmat Allah, pas neng dâlem atè, pas lebur bân cinta ka Allah. Jelas, ghi? Dhâddhi, empèyan ngoca', "Kadhi ponapa dhân kaulâ sè terro bisa cinta ka Allah?" Kènga'è nikmat Allah sè èbâghi ka kaulâ bân sampèyan. Empèyan nè ta' ngajuwaghi proposal dhân mènta lanjhâng omor sampè' mangkèn èpalanjhâng. Kèng belum tentu kaulâ bân sampèyan nè odi' sampè' lagghu'. Mon pas ghi' odi' lagghu', pakowa ontong, pakowa barokah. Bânnya' orèng terro atellasna tapè ta' bisa atellasa. Bhender? Bânnya' orèng sè terro apasa tapè ternyata ta' bisa apasa. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan bisa apasa. Sampè' mangkèn ghi' èpakowat. Nèka nikmat besar. Kèng mangkèn kaulâ bân sampèyan seakan-akan sudah memperkecil ruang lingkup nikmat. Sè èkoca' nikmat nèka bârâ' ghun pèssè malolo. Betul? Sè èkoca' nikmat nèka ghun pèssè malolo. Dhâddhi mon bânnè pèssè bâ èkoca', èngghi mon bânnè pèssè bâ èkoca' bânnè nikmat. Padahal nèka nikmat nèka. Sampèyan sehat mangkèn. Ghi' meddhek. Aghellâ' ghi' abâli. Arè, kan aghellâ' arè. Ah, bilâ marè, abâli polè. Sènga' bâdâ orèng aghellâ' cekka', Pa'. Bhender, èngghi, nah. Mata nènga', nè. Mata nèka dâ' arè, modâ sekian detik kodhu akeddhep, dedet. Temmo akeddhep, dedet. Kecuali pajhât kèng bâdâ sè katerro, apa keddhep-keddhep bân sampèyan sanèka. Aro laèn, rowa. Keddhep makna laèn, rowa. Arè, arè. Temmo la keddhep. Temmo la keddhep. Temmo la keddhep. Ajib, Masya Allah, ca'na kaulâ. Allah, ca'na. Ngator keddhep, Bang. Sè èra torè, sè dhâddhi satpam sè pas bisa ajâgâ rè modâ keddhep. Ma' nyarè lako mangkè bâjâr bârâmpa ta' kèra endâ', kan? Èngghi, kan? Pangoca', dâ' jhâ' ghânèka anu, mon bâdâ abu, ghuru, mon bâdâ abu, sè pas akeddhep, pas, tat, ta' bisa maso' abu, ompama. È dimma jhâ' nèka adâ' abu? Adâ' napa nèka la keddhep molaè ghellâ', bârâmpa kalè la keddhep nè. Bâdâ sè akeddhep pas tanoro', sret. Dhâddhi, nèkana nè ondhung. Keddhep, ya. Keddhep, ya. Itu, Pak. Lalu jhâ' akeddhep, Pak. Gurunya. Guru, anu, guru meddhem, Pak, cekka', ta' anu polè. Nyaman. Waduh, mangkèn nèng anu, nèng apa? Di status-status na'-kana'. Bâdâ ketthang jhâ' ngerrok karo. Lalu jhâ' akeddhep, bro. Tèdung. Mangkana jâwâbhân Imam Ghazali, ngakan mon padâ ngakana, ta' kèra mennang jhâ' ka sapè, ko. Apa sè èkasombong manossa? Dhunnya bânnya'an ngakan, ta' kèra mennang jhâ' ka sapè. Sapè ra ghuru, ghuru dâ' lessona, akaèl malolo. Nèng anu, nèng è kandhâng ro, dhâddhi kon la kaèl malolo. Anu, mella'-mella' tatemmo bân rebbhâ akaèl polè. Dhâddhi mon bâdâ orèng akaèl malolo. Akaèl malolo. Mella'-mella' akaèl malolo. La, ghuru anu, nyapè. Oke, ya. Ghulâ kadhâng mon èngaghi nèka, pas èngaghi ghulâ. Ghulâ nèka enggu'ân, mon jâgâ tèdung kodhu nemmo jhâjhân. Can ghulâ kèr-pèkkèr, berarti engko' satongghâl bân sapè, can. Sapopo. Dhâddhi ta' nèng dhâng-maghândhâng, sapopona sapè. Oke. Mon mangkèn nèka alhamdulillah dhâ'âr teratur, tèghi, tèghi. Mon ta' maghrib, ta' ngakana. Mon ta' maghrib, ta' ngakana. Mangkèn la andi' pèssè, la marè mellè jhuko', marè mellè anu. Mon ta' maghrib, ta' ngakana. Hebat. Teratur mangkèn. Kan tabu' nyaman mangkèn. Tenang. Dhâddhi orèng nè apa jhân teratur, ya? Pon. Alhamdulillah. Lanjut. Wa yanbaghi, dan sepantasnya, anna tafakkura. Ini kan pengajian ini terakhir mangkèn. He? Enjâ' ada telasan ta' telasan lagghu'. Oh. Jhâ' la ngajhi. Tetap. Telasan ta' telasan lagghu'. Oh. Kok terus istirahat dah. Wah, malolo ètoguwi. Ya, nah, saporana. Sampèyan maghi cè' bhâjâng, Pak, lah temmo lagghu' dhuhur, temmo bânnya'. Jâ' iyâ. Badrus ro-morok lagghu'. Ghâ-ongghâ dhibi', ju'-toju' dhibi', Badrus nèng dinna' lepas ngolok salam, tuh. Para tarètan. Terus. Apa lagi? Para tarètan. Ngèrèng. Tèdung. Al-Fatihah. Dâgghi' terus. Kèng mon anu na, ghulâ moroka. Apa? Haulan. Haulan ghulâ moroka. Sobbhu marè notop kira ghellâ' la. Ada jâ' lagghu' Jumat nè. Pabila ghulâ sè èpatèdungnga bân nè'-binè'. Pamolare ètoguwi bân empèyan. Wa yanbaghi, oh, iyâ, mon dâgghi' tadâ' tellasan, berarti dâgghi' malem bâdâ, iyâ, kan la marè èomomaghi malem. Mon dâgghi' takbiran jhâ' istighasah, kè. Mayu bâdâ apa sambelli. Wa yanbaghi, dan sepantasnya an tatafakkara, berpikir engkau fi ihatati ilmillah, di dalam meliputnya ilmillah, ilmu Allah, bika, kepadamu, wa nadhrihi, dan mengawasinya, apa, melihatnya Allah, ilaika, kepadamu, wattila'ihi, dan mengamatinya Allah, alaika, kepadamu. Qala Allahu Ta'ala. Nah, arè ayat ya. Ini memukul ka kita. "Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." "Walaqad khalaqna," dan sungguh telah menciptakan Kami, al-insan, kepada manusia. "Wa na'lamu," dan mengetahui Kami, ma, kepada sesuatu, tuwaswisu, yang berbisik, bihi, dengan ma, nafsuhu, apa hatinya. "Wa nahnu," adapun Kami, aqrabu, ialah lebih dekat, ilaihi, kepada insan, min hablil warid, daripada urat lehernya. Nèka, pèrengngaghi. Allah adhâbu, "Engko' sè nyèpta manossa ro. Bân engko' tao apa sè èkakertek lem atèna." Ma tuwaswisu bihi nafsuh. "Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Engko' ghi' semma'an bân oran lè'èrra, ra. Nèka, nè. Nèka oran lè'èr. Nè, sè ru-biru, jè. Sampèyan mon, "Hayya 'alas shalah," kan keluar nèka. Ghi' Allah semma'an bân nèka, nè. Kèng ghulâ bân sampèyan aromasa jhâu malolo. Mangkana sambi embuwâ nyanyi. Kau jauh, ada mah, ada mah. Aku jauh, engkau jauh, aku dekat, engkau dekat. Karena memang jhâ' hadisnya begitu. Bâ'na mon masemma' ka sèngko', engko' lebbi semma' bân bâ'na. Bâ'na mon ajhâlân entar ka engko', engko' berka'an entar ka bâ'na. Bâ'na mon ajhâlân entar ka engko', engko' berka'an entar ka bâ'na. Jadi ketika kita merasa ingin mendekat kepada Allah, Allah tambah ingin mendekat kepada kita. Ètemmo nèng tek-kertek atèna, gitu. Kèng kertek atè nèka mangkèn bânnya' nèng è status. Dhâddhi mangkèn nèka ta' osa andi' èlmo kasyaf, kan. La congo' status, ya la rowa la èssèna. Kodhung la ngampul ngoca'è orèng nèng, ya rowa la. Èngghi. Nèng è status. Dhâddhi sè nyaman mon èkèr-pèkkèr, jhâ' nyongo'an status. Èngghi. Nyongo' laènna bhâi. Wa qala ta'ala, dan berfirman Allah, siapa Allah Ta'ala, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wallahu bima ta'maluna basir." Wa huwa, adapun Allah, ma'akum, beserta kalian, aina ma kuntum, di mana saja kalian berada. Wallahu bima ta'maluna basir. Wallahu, adapun Allah, bima ta'maluna, kepada sesuatu, ta'maluna, yang mengerjakan engkau, basir, melihat. Dhâddhi Allah bâdâ ka, sampèyan bâdâ ka'emma bhâi, Allah selalu bersama kalian. Èoladhin. Ghulâ bân sampèyan nèka èoladhi bân Allah. Sampè' bilâ bhâi èoladhin? Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' ko'-tako' ka CCTV, patako'an ka Allah. Tako' ka Allah. CCTV ghuru ta' bisa ten ngoladhin kertekka manossa. Tapè mènabi Allah bisa ngoladhin kertekka manossa. Wa qala ta'ala, "Alam tara annallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wa la khamsatin illa huwa sadisuhum." Alam tara, apakah tidak melihat kamu? Annallaha, sungguhnya Allah, ya'lamu, mengetahui Allah, ma, kepada sesuatu, fis samawati wa ma fil ardi, di langit dan di bumi. Ma yakunu min najwa, ma, apa saja, yakunu, yang ada, min najwa, dari pembicaraan, salasatin, tiga orang, illa, kecuali, huwa, adapun Allah, rabi'uhum, ialah nomor empatnya. Wala khamsatin, dan tidak pembicaraan lima orang, illa, kecuali, huwa, adapun Allah, sadisuhum, nomor enamnya. Al-ayah. Wa hadha tafakkur, adapun tafakkur ini, thamratuhu, ialah adapun buahnya tafakkur, antastahya, harus malu engkau, minallah, dari Allah, ayyara, harus melihat Allah ka kepadamu, haitsu, sekiranya, naha, melarang Allah ka kepadamu, ayyafkida, kepada kehilangan Allah ka kepadamu, haitsu, sekiranya, amara, memerintah Allah ka kepadamu. Sanèka, empiyan mon la onèng jhâ' Allah nèka bisa ngoladhin, berarti ghulâ bân sampèyan bâ todus ka Allah untuk tidak melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Karena bân arè, bân malem ghulâ bân sampèyan èabsen bân Allah. Dhuhur, hadir. Sanèka. Hadir, ya. Asar, hadir. Sanèka. Maghrib, hadir. Subuh, ngèdhâ, ya. Jadi, jhâ' ta' osa tako' ka. Mon tako' ka orèng, lekkas neng ghâibâ ngètek, ta' ghi. Ghân ngètek bhâi la ta' ètemmo mon ghun orèng, napa? Jhâ' nèka nè. Ghuru tembok, kan? Kènè kan bânnya' sè ngajhi kènè binè'an budina tembok. Ghulâ ta' bisa ngabâs. Nèka mon manossana. Tapè nèka hebatan bân syutingan nèka. Syutingan. Syutingan ngadhep ka ghulâ. Nèka ka anggota sè bâdâ è kanto la ta' peddhâng. Pèra' ghun la mowa ghulâ. Sara'an polè mon ghâbâyna manossa. Mon ghâbâyna Allah, nèka, ghulâ ngabâs ka kassa, è kassa nèka ghi' peddhâng jhâ' bâdâ orèng. Bhender? Kèng ghun terbatas. Mangkana ghu'-lagghu' mènabi sobung omor bânnè ngangghuy nèka. Bânnè ngangghuy mata. Mangkana ghulâ bân sampèyan napa sè èkalako ghulâ bân sampèyan sè ghi' odi' peddhâng ka ampo' sè ka orèng sè ampon sobung omor. Mangkana jhâ' pon anu, empèyan patodusân ka orèng sè la tadâ' omor katèmbhâng sè ghi' bâdâ omor. Mon sè bâdâ omor nèka ta' peddhâng napa sè èkalako empèyan. Laèn kamar kancèng labâng la ta' peddhâng. Bhender? Oke, mon sè bâdâ omor itu sudah, mon sè tadâ' omor, sudah tidak terbatas ruang dan waktu. Jelas? Oke, berapa menit lah, terus? Terakhir ya, terus? 42 lah. Ampon, cokop. Ter ghi' tatemmowa taon dâteng èngghi? Ter ghi' tapangghiyâ taon dâteng. Nèka kètab nèka dhâggi' mon sobbhuwân ghulâ hatam, nèka bi' ghulâ terrossaghiyâ kètab nèka. Padâggi', pasa'an bhâkal dâteng kor ghi' padâ lanjhâng omor, nèka mau dilanjutkan sampè' èpahatama. Èngghi? Èngghi malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan ter ghi' terrosa sehat, panjang umur. Saya atas nama penanggung jawab pengajian rutin Majelis Ta'lim Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah atau Majelis Ta'lim Karanganyar, di pertemuan akhir ini, manakala dhân kaulâ banyak salah, banyak kekurangan, salah ucap, salah tingkah laku, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bân dhân kaulâ, karena ini pengajian terakhir, saya ucapkan, saya atas nama penanggung jawab koordinator pengajian di Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri, 1 Syawal 1444 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kèng biyasa dhân kaulâ karena ka'dinto pertemuan bân ghellâ' embiyan ini kan bânnè anggota sobbhuwân kabbhi kan? Kèng ngèrèng bermaaf-maafan karena nèka mungkin panjhennengngan bâdâ sè langsung mudik, langsung pulang ke rumah, sè bâ-jhâbâ, sè saling bermaaf-maafan selama kita è ka'dinto, ponapa, bâdâ kajian selama sebulan, mungkin panjhennengngan ampon la kadhung atarètan, bân mungkin ta' ngèrèng polè kajian ka ka'dinto. Èngghi, sekali lagi, dhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon manabi sala, jhughân pon panjhennengngan, jhughân dhân kaulâ jhughân ampon nyapora. Ngèrèng, Boris Dikasa, pas terros alèng-lèng gasa, patenang man, salam-salaman. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tinggal biar ningkat tubuh. Lagi saya ingat. Amin. Allahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta badrun, anta nur. Nuri, anta iksiru ghani, anta misbahus suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusan khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusan khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatu husnul khitami. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatu husnul khitami. Waqina ma qad sa'alna min atayakal jisami. Sekali lagi, Rabbi faj'al, Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatu husnul khitami. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatu husnul khitami. Waqina ma qad sa'al min atayakal jisami. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا. والحمد لله رب العالمين. يا ربنا، يا ربنا، يا ذا الجلال والإكرام. Sadhâjâna sè hadir ka'dinto, ya Allah, palanjhângaghi omor, nyo'ona lanjhâng omor, nyo'ona sehat wal afiyah, nyo'ona sehat wal afiyah. Nyo'ona tapangghi sareng Ramadan sè taon bhâkal dâteng. Nyo'ona lanjhâng patobhâdhân. Nyo'ona, ya Allah, ibadah sè èkalako è bulân Ramadan ètarèma sareng ajunan, ngaollè ridhona ajunan, ngaollè ridhona ajunan, ngaollè rahmatèpon ajunan, ngaollè rahmatèpon ajunan. Èlmo sè èkaollè è bulân Ramadan sareng ajunan samoghâ èpadhâddhi èlmo manfaat, èpadhâddhi èlmo barokah, sehingga to-potona sè noro' pangajiân arè samangkèn, noro' pangajiân salama bulân Ramadan, padâ senneng nyarè èlmo, padâ lebur nyarè èlmo, ngaollè èlmo manfaat, ngaollè èlmo barokah. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.